さて、今日はもう伝説に触れますよ。ベンチャーズの皆さんです。Hello, Bob. Hello. Hello. Hello, Leon. Hi there. Hello, Luke. Hi there. Hey. And hello, Ian. Hi. そして通訳をやっていただくのは立川さんです。M&I カンパニー立川さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。じゃあ、最初に僕が日本人として皆さんに伝えたいこと、ここだけちょっと僕も英語でお願いしますね。So, first of all, I just want to say thank you. Thank you, Ventures. Called you taught me the rock and roll music and you keep in the venture tradition. Thank you, thank you, thank you very much. Thank you. You're welcome. Thank you. Yeah, thank you. それじゃあ、立川さん、今でも日本でスーパースターと言われる人たちが、音楽をやるきっかけがベンチャーズだったという人が多いんですが、そのことについて皆さんどう思っているかお願いします。So he's asking that how do you feel that there's so many musicians in Japan that is doing so well successfully, and the start of their music career may be because of the ventures, because influence from the ventures. How do you guys feel? Anyone? Bob? I agree. I had a connection problem on his side. I think it's amazing that over the years that the Ventures' first trip here many years ago influenced so many young people, so many young musicians. Even today, that generation, is older generation, but now we're influencing even younger generations. We have like three different generations coming to concerts. And I think it's amazing that can happen. I don't think that could happen. I don't know. Maybe it can happen in other parts of the world. Maybe it has happened in other parts of the world. But I think in Japan, it's more, I guess you might say, more prominent in Japan that there's three different generations coming to the shows and three different generations of people learning to play music from listening to the Ventures. Okay. Let me translate. Okay.Alright. 彼が言っていたことは、とにかく、日本にまず最初にベンチャーズが来たときに、あまりにも多くの、人たちに影響を与え、その人たちが今は、その頃は若い人たちだったのが、今は、年齢も上のミュージシャンになってきて活躍していて、でその子どもたちやまたその孫たちまでも、今は、ベンチャーズから影響を受けて音楽を続けてきていられるということに今本当にとても驚きに感じますと言っています。1世代のみならず2世代3世代の人たちにまで影響を与え続けていられることにとても光栄に感じますということです。僕がミュージシャンとして音楽をやりたいと思ったのが6歳の時でした。近くの大人の人が聴いてた音楽がベンチャーズだったんですね。で、子供の心にも入ってくるこのベンチャーズの音楽の魅力ってなぜ子供にもそんなにこう伝わるんでしょうか？ Okay, when he starting to like and to play music was when he was 6 years old, and he listened to the ventures from the adults that was around him at that time. And even as a kid, he thought the music of the ventures was very unique and very founding to him. And so what do you feel about your music that even able to influence children? Why is that, or is there any reasons in particular? I think the music is what we call very accessible. It is instrumental, so there's no translation of lyrics. And secondly, the Ventures music has always been based strong parts, which consist of
and rhythm parts that carry that melody. I think it's easy for kids to access music because they can remember the melody and an instrument. They can, in some cases, play the melody very, very quickly, or parts of the Ventures music, such as guitar, rhythm guitar, bass guitar, or drums. Okay, thank you, Bob. 彼が今申していたのは、まず、ベンチャーズの音楽はすべてインストルメンタルで構成されている音楽でありまして、まず言葉の壁というものがございません。通常であればボーカル、歌詞、歌があって、言語の理解がなかったりして、とっつきにくい部分があるかもしれませんが、それがもう全国、全世界共通にありませんので、入り込みやすいというポイントがあります。その他に、ベンチャーズの音楽は、リズム体からあり、ギター、ベース、ドラム、リズムギター、分かりやすいメロディーを奏でて、分かりやすいリズムで構成されているので、おそらく子どもでもすぐ覚えられるとっつきやすさっていうのがあるんだと思いますということです。はい。じゃあ今度はボブさんに聞いてみたいんですが、ボブさんはちょうど日本のベンチャーズのファーストジェネレーションが体験したと同じ時期に日本でベンチャーズを体験したと聞いているんですが、その時はどんな衝撃というか感動があったんでしょうか。Okay, this is to Bob. Bob, he's asking that how was it when you saw the Ventures for the first time in Japan as a child? What was your thoughts? Can you remember that? Well, when Don Wilson and Bob Bogle in 1962, already heard their records, and being just starting to play the guitar, they were very influential to me. And when I saw them, just two guitars, how can I say it? Very powerful, and their music was and they were both very good showmen. Okay. Thank you. And after I said, that's what I want to do. Oh, okay. Okay. 今彼が言っていた Still feel の that は way? Okay. まず1962年にすでに彼らの、アルバムは聴いたことがありましたと。来日前に聴いていて、で、彼らが実際に来まして、ドン・ウィルソンとボブ・ボグルの2人が、ステージに立って、その演奏をしているのを見たときには、とにかくその彼らの演奏のパワフルさにまず驚きましたと。力強さ、パワフルさに驚き、あと2人がとてもそのショーマンシップが優れた、人間だったので、その観客に対してのそのエンターテインメントの部分がとても上手で、とにかく本当に、ギターを弾き始めた僕にとってとても、衝撃で、私も、あのようなことがしたいと思ったと言っています。ありがとうございます。じゃあ今度リオンさんに聞いていいでしょうか。リオンさんはもちろんお父様が、偉大なドラマーというところで、その誇りというかですね、その伝統をつないでいるという誇りのようなものは感じるときはあるでしょうか。So this is to Leon. So your father is a very special drummer in this band. Do you have any feelings? Do you feel any honor of being his child and be able to step into his shoes and take over what he did? Oh, of course. I mean, to be Mel Taylor's son. I mean, just to be his son is
I don't want to say it's an honor, but I mean, it's, I mean, I'm his son, I'm his blood. So it's like, you know, we had a great relationship, but as far as the music, as far as stepping into his shoes, I think it was, you know, he's a very powerful drummer. My style is a little bit different. So coming into the band, into the group, it was a little bit of a transition, but I think it was a natural choice for me to step into my father's shoes. He was it's very dynamic artist. You know, he had great personality. I mean, you can see the personality on stage. I mean, you can see it in playing. I don't know if my personality is vibrant as his. I mean, I would think that it is. I mean, you can ask these guys. I don't know. Maybe they think. Maybe they don't think so. But yeah, I mean, it was an honor to play for the Ventures. I mean, to come in and take over my father's shoes. You know, some big shoes to fill. But yeah, I think it's been amazing. You know, it's been 26 years, maybe more now. We always forget how many years because there's been 3 years of COVID. I don't count. Wait. Let me translate. All right, go ahead. Alright. すいません。まず彼が申したのは、もちろん、とにかく素敵な父親であり、素敵なパフォーマーだった父を持ちまして、別に彼の子供であることが光栄とかではもちろんないし、もちろんその生まれたから宿命ではあって血がつながっているので、ただ、もちろん子供であったがゆえに彼の演奏をずっと聴いて育ち、バンドを聴いて育ち、そのパフォーマンスを見て、それが自分のものになり染みついてきて、その後父の代わりとなってバンドに入れたことはもちろん光栄に思っていますし、とにかく、まあ、父はとてもパワフルなドラマーで、もちろん私は少しスタイルが違う部分もありますし、いろいろとその変わった部分も出てきたかとは思いますが、とにかく父のことは尊敬してますし、私が父が出会ったほどその活気が自分にあるかとか、私のパフォーマンスが父のように優れているのか優れてないのかっていうのはこの人たちに聞いてほしいところですけど、まあ、とにかく本当に光栄でやってきてよかったと思いますというふうに言っています。はい、じゃあ今度はルークさんとイアンさんに、このような伝説的なグループに入るというお気持ちとですね、このトラディションを受け継いでいくお気持ちを聞きたいんですけど。はい。So this is to Luke and Ian. Now you are in a band that has so many history and so big, popular in all over the world. Do you have any feelings of yourself, any fear or any too much? If it's an honor or your personal feelings toward this matter, please. Oh, well, I'll say it's an incredible honor that just to be a part of this group and to work with these other three guys and to continue the legacy and to continue with Leon, who has such a close tie to it, and with Bob, who has such a close tie to it, and Bob being my dad, so that's you know, another close tie. I mean, I started playing Venture songs when I was 6, let's say 6 or 7. So by the time I started working with the group, it's sort of as if I'd been training for 30 years to do this job. So it's an incredible honor to be here. Okay, thank you, Ian. じゃあ、訳しますね。まず、イアンが言ったことなんですけど、もうとてつもなく光栄なことであって、本当に、私自身、このバンドに入るためにこの30何年間って修行を続けてきたような気も今となってはしますと。それで実際に、ルークと、リオンとボブと一緒にできて、やれることが本当に素晴らしいです。リオンとボブはとてもベンチャーズに深いつながりがあり、で私は父であるボブとは個人的にものすごいつながりはもちろんありますし、まあ、とにかく、光栄でなりませんというふうに申しています。はい、じゃあ、ルークさんもお願いします。はい。
Same question. Yeah. Yeah, I mean, honor doesn't even begin to describe it, really. For me, being the only member without some sort of pedigree, and to be chosen to join the group was one of the best things that ever happened in my life. And that said, to be not just to have joined the band, but also be welcomed so warmly, not just to the other guys as an equal so quickly, but also to the Japanese fans coming over the way I did in 2017, and to see their response was really heartwarming to me. Okay, thank you, Luke. まあ、とにかくルークにとっては、光栄という言葉にすら恐れ多いと、言っています。彼は今、このグループで唯一その血統、という文字のつながりがない、状態でバンドに入ってくることが、入れてもらうことがもうとにかく嬉しくて、しょうがないです。本当私でいいのかという、思う部分がとてもあるようで、それでも迎え入れていただいて、しかも迎え入れていただき方がとてもありがたく、みんな本当にウェルカムしてくれて、バンドのみならず、2017年に私があのような状況で日本に来た時でも、日本のファンの方々がとにかく温かく迎えてくれたのをとても覚えていて、もうとにかく本当に嬉しくて、なりません。はい、じゃあ次の質問です。やっぱり今年はですね、ドン・ウィルソンさんが亡くなられましたけれども、これからも皆さんでこの伝統をつないでいってもらえるでしょうか。お一人ずつちょっと聞いていただきたいんですが。はい。Okay, he is asking every one of you the same question, so if you each can answer one by one. Sadly, Mr. Don Wilson passed away this year, and now he is asking if each of you will be able to continue the legacy that he had and what the band has now. Your feelings toward that, please. Of course. I'll go ahead. Ian? Oh, I was just going to start by saying that he was that we will continue the legacy, and we can because he was so generous with his talents and with being open to us continuing the legacy, and he wanted us to, and so we're just sort of carrying on his wishes and doing the very best we can. Thank you. Yeah, Don always wanted the band to... Let me translate one by one. すみません。まずイアンですけれども、まあ、とにかく、もちろん、それは受け継いでいくつもりですと。で、もちろん続けるですけれど、当たり前のようにドン・ウィルソンにとても感謝しています。ドン・ウィルソンはとても引き継いでくれたことに対してとても感謝やはりしますと。彼がその思いがあって、私にバトンを渡してくれて、そのバンドを今後も続けていってほしいということを言ってくれたから、私たちはこういうことができることにとても感謝していますと。Leon? Yeah, Don always wanted the group to continue on, even without the original members. With Don and Bob Bogle as well, and and we're more than happy to do that. I mean, the legacy of Don, Bob, my father, Noki, all the guys, is very important to me, and I think it's important for the fans as well. We miss all of them, but the music. Music will live on. Their music, they will live on forever in their music. Let's put it that way. And just, yeah, I'm happy to carry on the legacy of the group. Okay, thank you. リオンが今言っていたのは、もちろん、とても光栄なことで、それを、引き継ぎ、受け継いでいきたいと思っていますし、イアンが言ったみたいに、本当にドンだけではなく、ドンもボブ・ボーグルも2人とも、
このバンドが、オリジナルメンバーがいなくなった後も続いていってほしいということをすごく言っていたのをよく覚えていますと。だからドン・ウィルソンだけでなく、ボブ・ボーグルやノーキー・エドワーズ、ジェリー・マギー、メル・テイラー、みんな、が、まだこのバンドの中、音楽の中で生き続けているということを、引き継いでいきたいと思いますというふうに言っています。Robert Luke? Yeah, I mean, just to piggyback on what Leon said, losing Don left a hole in American rock and roll history, for sure, and the legacy that him and the guys leave behind is probably one of the most important in American music, not just rock and roll music, but American music. To be a part of that and to be able to go on stage and help carry that legacy on is gigantic. It's everything. The songs, just to be a part of it is something that you want to always be carrying forward. Thank you, Luke. 今言ってたのは、やっぱりさっき、イアンとリオンが言ったことにちょっと乗っかる形にはなってしまいますけれども、やっぱりロン・ウィルソンが成し遂げてきた、バンドが成し遂げてきたことっていうのは素晴らしいことであって、それはその、ベンチャーズっていう音楽はやっぱりアメリカのバンドであったアメリカの音楽、ですと、それを日本に持ってきてくれて、ここまで大きくしてくれたことはものすごいことであって、ロン・ウィルソンが亡くなってしまったということは、そのアメリカの音楽シーンにとってやっぱり大きな穴が開いてしまったと同じようなことなので、それを私たちが受け継いで引き継いでいくということが本当に重要なことであって、それを頑張っていきたいと言っています。はい。はい。じゃあ、ボブさんにお願いします。はい。I knew Don, gosh, it's going to be almost probably 50, and so a friend, he was and we'll sorry. Okay, it's okay, Bob. It's okay. Thank you, Bob. とにかくドンがほとんど知り合ってからもう50何年という時が過ぎていて、とにかくいい人でしたと。で、本当にもうとにかく友であり、パートナーであり、いなくなってしまったことが悲しくてしょうがないですねというふうに言っています。はい。じゃあ本当にすいません。センチメンタルな、なんていうか、ちょっとセンシティブな質問してしまったかもしれません。ごめんなさい。それでは最後に日本の皆さんにメッセージを一方ずつお願いします。Okay, the last question, please, a message for the Japanese fans, one by one each again. Anyone? I'll go first. Or go ahead. I insist. Showboating again. Stealing that spotlight. As always, thank you for being such wonderful fans and hosts and making us feel welcome and making it such a joy to get on that stage every night that we do. It's a tremendous honor, and we wouldn't do it if it weren't for the fans. Thank you. とにかく本当に感謝しかないですと、いつも本当に私たちをこれで日本に迎え入れてくれてありがとうと、観客席であんだけ盛り上げてくれて、演奏しやすくしてくれてありがとうございます。とても本当にいつも光栄です。今後ともよろしくお願いしますと申しています。ありがとうございます。I think that I would just like to say that I think that after losing 2 band members since the last tour of Japan, we couldn't wait to come back and just perform in their honor and in their memory. So my message is thank you for coming back to the shows. Thank you for welcoming us back after 3 years away, and we
just really appreciate the hospitality and the warmth that the Japanese fans have always shown. Thank you, Luke. 今申したのは、まず前回のツアーから3年経っていまして、その間に、過去のメンバーが2人も亡くなっていまして、もうとにかくステージに戻りたくて仕方なかったです。その亡くなった2人のためにも、彼らの意向を引き継ぐためにも、早くステージでパフォーマンスをしたくて、帰ってきたときに、本当に温かく迎え入れてくれてありがとうございます。本当に光栄です。また、ショーにみんな来てくれていることを本当に嬉しく思います。今後ともお願いいたしますと言っています。ありがとうございます。Thank you. Yeah, I mean, just what, I'll second or third what Ian and Luke said. I mean, our fans are probably for me, it just what keeps me going. I mean, the fans, the Japanese fans are probably the best, I would say the best fans in the world. I appreciate all the support supporting me for over the last 20, 26, 27 years, whatever it's been. And for supporting, the ventures, for 60 years since their first time to Japan. I look forward to seeing all of our fans every year. It's been 3 years. I've been kind of a sad 3 years not being able to come to Japan for 3 years, but I'm happy to be here, and I love our fans, and I look forward to seeing them every year. Okay, thank you, Leon. 彼が言ったのは、もうイアンとルークがいいことをいっぱい言ってしまったのでなかなか難しいですけれど、とにかく彼にとって、私にとって、ファンの皆様がいてくれることで、私はこの活動を続けてきていられていますと、日本のファンが本当世界一のファンであることに間違いはありません。そして何よりすごいことが、もうバンドメンバーがこう入れ替わって何十年とこのバンドが続いているにもかかわらず、もう初期の頃からのファンの方々はもう多分60年近くファンでいてくださっているということが本当に奇跡的なことでありますし、ショーにも来てくれていることを本当にありがたく思います。3年間来れなかったですけれど、また今後も毎年のように来て、皆さんの前で演奏していきたいと思います。ありがとうと言っています。Thank you. We are indebted to these fans, as well as the Japanese people, for keeping the ventures alive. And I want to say thank those fans, and not only the longtime fans by the ventures in the 60s, in the original, in the 60s and 70s, but also the new fans that we've gotten as the band has progressed through the 90s and through the 2000s. And they have been very accepting, and it's a real honor, and we're very to have that. We are in a unique to carry on a that started in the 1960s, continue and music from the 1960s, 1970s that the Ventures did, but also use their and their model to create. And I think we've done a good job of that, as evidenced by the new albums and then the new album this year, the Ventures' new space album. I think that's what I'd like to say.
Okay, thank you, Bob. まず、ボブが言っていたのは、我々はその日本のファン、の方々、日本のすべての方々にとって、ベンチャーズを、生き続けさせなければいけないという使命を負っていますと。バンドメンバーが変わっても、ベンチャーズのその音楽を、ずっと続けることが使命で、これからも、やっていきたいと思いますと。で、ファンに感謝したいのは当たり前ですし、ただ、その60年代の頃からついてきてくれたファンのみならず、その後何十年後、にもう80年代にファンになってくれた人、90年代にファンになってくれた人、さまざまな若い方々もたくさんサポートをしてくださっています。ありがとうございますと。で、本当にこの60年代からの音楽を引き継いで音楽を今でも作ってきています。今後もそれを続けていきたいと思い、70年代、80年代からの音楽も聴きながら、そのベンチャーズの音楽を組み立てて、今後も生み出していくつもりですと、今年も新しいアルバム、ニュースペースというアルバムを発表して出しました。とても誇りに思っています。今後もその努力を続けていきたいと思いますというふうに申しています。藤川さん、ありがとうございます。Thank you, Bob. Thank you, Leon. You're Thank you, welcome. Thank you. Luke. Thank you, you. Ian. Thank you very much. It was a great interview. Thank you. Thank you. Keep the Thank you. benches. Thank you. Appreciate it. Viva Thank benches. you. Yes. Yeah. Viva Cheers benches. forever. All right. Thank you very much. 立川さんもどうもありがとうございました。ありがとうございました。Thank you, friends. Alright. Okay. ありがとう。 Alright. じゃあ。